Gaziantep ilinin Nizip ilçesinin Kırsal Mahallesi Kocatepe köyündeyiz. Kocatepe Ortaokulu müdürüyüm. Aslen branşım Türkçe ama sporla yakından ilgileniyorum. 2013 yılında burada öğretmen olarak göreve başladığımda katılınmış herhangi bir turnuva bile yoktu. Bahçede beraber voleybol oynayarak çocuklara spor yaptırmaya başladık diyebilirim. Daha sonra burada müdür yardımcılığına başladım. Nizip'te bir başka hocamız, beyzbol antrenörü, bizim beden eğitimi öğretmenimize iletişime geçmiş. Gelin burada beyzbol oynatalım, Nizip'te bu sporu yaptıralım diye. Zaten ben üniversitede seçmeli ders olarak beyzbol ve Amerikan futbolu aldığımdan dolayı bu konuda bilgim vardı. Hemen kırık bir masa ayağını bulduk. Bir tane topu aldık, sardık etrafını, tenis topunu bantla sardık, bir beyzbol topu elde ettik. Hani öğrencileri ilk günü hatırlıyorum, %100 yanlış da olsa işte bu beyz, işte bu bol deyip sopayla topa vurup beyzbolun ne olduğunu onlara anlattık. Cuma günü bu haberi aldık. Pazartesi günü maça çıkıp iki takımımızın bir tanesi il birincisi, bir tanesi il dördüncüsü olup o gün o çocuklar kendileri milli takım hayali, yurt dışı hayali, başka iller görme hayali kurunca işte bizim de hayalimiz o günde değişti. O günden itibaren ikinci el satış yapan uygulamalardan, internet sitelerinden beyzbol eldivenleri, beyzbol topları, beyzbol sopaları aramaya başladık. Başlarken bizim asıl amacımız öğrencilerin teneffüste meşgul olmasıydı. Çocuklar teneffüste antrenman yapmaya başladılar. Derslerde antrenmanın hayalini kurmaya başladılar. Alacakları madalyanın hayalini kurmaya başladılar. Özellikle velilerin hoşuna giden taraf beyzbola çocukların hani dışarıda ne yaptıklarını bilecek şekilde oynamaları oldu. Hayallerden bahsettik. Tabii ki bunların hepsi benim kendi hayalim olabilir. Sonuçta bunları çalıştıracak, bunun peşinde gidecek, hocam boş ver ya demeyecek bir beden eğitimi öğretmenimiz de lazımdı. 2021 yılında Nizip Kocatepe Ortaokulu'na atandım. Beyzbolla burada Hakkı hocamız sayesinde tanıştım. Beyzbolu çocuklar çok sevdiler. Bütün okulun öğrencileri oyuna katılım sağlıyorlar. Bundan dolayı beyzbola daha çok ağırlık verdik. Geçen yıl beyzbol ve softbol takımlarını kurduk. 5. sınıfın 2. döneminde Hakkı hocamız bize beyzbol oynamayı öğretti. O zamanlar tabii ki böyle eldivenimiz şu anki kadar bol değil, eşyamız falan çok değil. Biz de şöyle yapıyorduk, kozalaklarla oynuyorduk, kağıttan yaptığımız toplarla oynuyorduk, sopalarla oynuyorduk. Beyzbol oyunu böyle kolay bir oyun değil. Sonra Nizip'e gittik, zorlu rakiplerimizle karşılaştık. Hakkı Hoca geldi dedi, çocuklar dedi Gaziantep il birincisi olmuşuz dedi. Babalarınıza söyleyin akşam toplantı yapacağız dedi. Eve gittim, baba dedim Samsun'da Türkiye birinciliği varmış dedim. Hakkı Hoca söyledi dedim, biz oraya katılmaya kazanmışız dedim. Bazı ailelerimiz izin vermedi. Dedi ben oğlumu görmeden edemem dedi. Ama ben bunu söylemek istiyorum, bizim önümüze geçtiler. Biz belki de şu an Türkiye birincisi olabilirdik. 5 yıl boyunca Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazandık. Hem küçük hem yıldız erkek takımlarımızda. 5 yıl boyunca da Türkiye Şampiyonası'na gidemedik. Veliler çocukları Samsun'a götürmemize müsaade etmediler. Bu olaydan 1-2 hafta sonra softbol müsabakaları vardı. Kızlarımız da hem beden eğitimi derslerinde hem antrenmanlarda görüyorlardı. Bildikleri bir oyundu. Kız takımımızı çıkardık. İlk başta bize zor geliyordu oynayamadığımız için ama daha sonra oynayınca kolay olduğunu fark ettik. 9 kişiyle oynanıyor softbol ama bizim de 9 tane tam eldivenimiz vardı. Bizim topumuz banttandı. Kağıda top yapmıştık. Onu da daha sonra bantlamıştık. Böyle yuvarlak şekli vermiştik ona. Bantlamıştık. Sopadan vurdunca, yırtılınca tekrardan geri dönüşümle kağıt alır yapardık. Kız takımımızı Nizip'teki turnuvaya götürdük. Orada birinci oldular. Antep birincisi de olduktan sonra bir de kızlarımızı soralım. Velilerimiz izin verecek mi? Erkeklerin izin verilmemesi köyde büyük yankı uyandırmış. Özellikle izin veren
aileler izin vermeyen aileleri kahvede biraz ayıpladıktan sonra artık kızlara izin vermemeye de velilerimiz biraz utandılar. Ailelerimize biz ısrar ettik. Biz de gidelim. Bakın erkekler gidemedi. Biz gidelim bari. Biz derece getiririz dedik. Biz Samsun'a gittik. Samsun'da büyük kızlar, küçük kızlar olarak oynadık. Oradaki kızlar oradaki toplarla oynuyordu. Biz işte o topla oynuyorduk. Kızlar bize diyordu ki dalga geçiyordu. Siz bu topla mı oynuyorsunuz? Bunu siz kağıttan mı yaptınız diyorlardı. Softbol topunu biz ilk kez Türkiye Şampiyonası'nda gördük. Bizim topumuz sekmiyordu mesela. Biz turnuvaya gittiğimizde gördük ki gerçek softbol topu sekiyor. Başka takımlardan top rica edip güneş batana kadar biz o topla antrenman yaptık. Seken topa alışmak için. Biz orada mesela pizza yiyorduk. Normal bir günde bile rakip takım birinci oldukları için gidip pizza yiyorlardı. Golf sahasına gitmiştik, Atakum sahiline indik, bowling oynadık, AVM'ye gittik. Daha sonra oralara gittiğimizde Hakkı hocamız bizi önemsediğini fark ettik. Kazanmamız için çabalıyordu. Biz küçükler olarak kızların oyunu görünce korkmuştuk. Çok uzundu boyları çünkü kendimize güvenmiyorduk. Yenilir geri döneriz diyorduk. Daha sonra hocamız, beden hocamız Ahmet Hoca bize bunu güvendirdi ve kendimize güvenmeyi öğretti bize. Malzemelerimiz çok eksikti. Çok yeterli bir derecede çalışmamıştık. Bunun sıkıntısını da çekiyorduk. Kısa sürede takım hemen bir toparlandı, bir kendine geldi. İlk maçı zaten kazandıktan sonra evet biz bu işi yaparız dedik. Yarı final ve final maçı çok heyecanlıydı gerçekten. Beraber çocuklarla orada ağladık hatta. Orada ikinci olduğumuz için biz hepimiz çok üzülmüştük. Ağlıyorduk bütün takım olarak. Ama daha sonra hocamız dedi ikinci olduğumuz için sevinemeyecek miyiz dedi. Biz de daha sonra ikinci olduğumuz için sevindik. Oraya gittiğimizde madalyalarımızı aldık. Köyümüzü temsil ettiğimiz için biz çok mutluyduk. Bizim köyümüzde şu an herkes bizi gören herkes sen Samsun'a giden kız değil misin falan diye söylüyorlar. Tekrardan beyzbol, softbol falan olsa köylülerin hepsi tekrardan gönderecek. Göndermeyen aileler bile gönderecek. O derece yani köyümüzde çok güzel algıladı bunu. Şimdilikle topumuz, malzememiz çoğaldı. Bize malzeme desteği gönderdiler. Toplarımız oldu, eldivenlerimiz oldu yeni. Türkiye ikinciliği derecesini elde ettikten sonra artık sadece gözümüz daha yüksekteydi. Önce Türkiye şampiyonası, sonra milli takım oyuncu gönderme. İnşallah Avrupa şampiyonu da olacak bir takım kurma hayalleri kurmaya başladık. O sırada Beyzbol 5 denilen yeni bir branşın Dünya Federasyonu tarafından kurulduğunu fark ettik. Malzemesiz, sadece top gerektiren, çok hızlı, çok aktif, tam bir mahalle arası sporu diyebilirim. İlkokul müdürüne rica ettik. Bizim sahaya sığmıyor Beyzbol 5. Bunu sizin sahada, okulun bahçesinde yapabilir miyiz dedik. Evet yapabilirsiniz dediler. Biz de hemen boya malzemelerimizi alıp Beyzbol 5 sahasını çizdik ve faaliyete geçtik. Beyzbol 5'i bilmiyorduk. Hiç okuldan hiç kimse bilmiyordu. Ta ki bize bunu müdürümüz öğretene kadar. Eve gittiğimizde arkadaşlarımıza sesleniyorduk. Sokak aralarında oynuyorduk. Biz beyzbol 5 oynuyoruz. Hakkı Hoca bize top aldı, dağıttı. Mahallede herkes en az 3 saat beyzbol 5 oynuyor. Bence benim düşündüğüm köydeki her çocuk geleceğin beyzbolcusu. Ahmet hocamızla bir lig kurmaya karar verdik. Beyzbol 5 ligi kurmaya karar verdik. Çok büyük bir katılım gösterip 12 takımlı, her takımda 6-7 öğrencinin olduğu, 96 öğrencimizin katıldığı ki okul nüfusumuz 99 bir lig kurduk. Daha basit oynanan bir oyun ve daha hızlı oynanan bir oyun. Küçük yaş grubu da büyükler de aynı anda aynı takımda olup aynı oyunu oynayabilirler. Bu ekibi oluşturup bu ekibi yönetmelerini istiyoruz. Kaptanları değiştiriyoruz. Her seferinde farklı kaptanlar oluyor ve o kaptan o takımı yönetiyor. Kazanmayı öğrenmek, kaybetmeyi öğrenmek, sevinmeyi öğrenmek, istikrarın önemli olduğunu onlara fark ettirmek için bu uzun soluklu bir ligi oluşturma kararı aldık. Ligimizde 12 takım olduğundan her takım kendi içerisinde 2 maç yaparak 22 hafta sürecek. Toplamda 132 maçın yapıldığı, Eylül ayından Nisan ayına kadar sürecek kocaman bir organizasyon aslında bu. Hani bunu dünyada eşi benzeri olduğunu düşünmüyorum.
2 ara tatil, bir de 15 tatilde olmak üzere 3 ara transfer dönemimiz var. Burada ilk 3 takım haricindeki takımlar birbirlerine oyuncu alıp verebiliyorlar. Bonservislerini tamamen öğrencilerin kendileri belirliyor. Çok güzel bir internet sitesi keşfettik. Oraya takımlarımızı, isimlerini girdik. Kaç puan aldıklarını, kaç hafta maç yapacaklarını, bütün verileri girdikten sonra ligimizi oluşturduğumuzda profesyonel liglerin oluşturduğu gibi bir fikstür, çok güzel bir puan tablosu çıktı önümüze. Her hafta sonu maçlar bittikten sonra biz puan durumumuzu güncelliyoruz. Ligin bütün verilerini sadece öğrencilerin değil, veliler de ellerindeki telefondan inceleyebiliyorlar. Maskeli Beşler, benim ligdeki takım Maskeli Beşler. Şu an 4.'yüz. Bazılarında yenildik, bazılarında yenildik. Tabii yenildiklerimizde hırslandık. Beyzbol 5 liginde şu anda 1. durumdayız. Takımımızın ismi Tehlikeli Madde. 12 takım da birbirinden azimli, kuvvetli takımlar. Bazı takımlarımız çalışmadıkları için küçük aksaklıklar oluyor. Şu anda biz ligde 1. durumdayız. İkincimiz Karabela diye bir takım. Gerçekten azimli oynayan bir takımlardan. Beyzbol 5'te ben şu an Karabela'dayım. Ligde 2.yiz. Kızlı erkekler de gelirse yani öyle kavgamış, dövüşmüş de olmaz aramızda kızlarla erkeklerin. Bence kızlar daha iyi oynuyor çünkü erkeklerin bazıları tutamayabiliyor, topu kaçırıyorlar. Mesela biraz kilolu olan varsa topu kaçırma ihtimali var. Tamam süratli vuruyorlar, güçlüler, tamam vurdular ama havadan geldiği için havada tutma ihtimali çok yüksek onlarda da. Havada tutunca zaten out. Altılı Bela takımında yer alıyorum. Ben aslında yoktum. Oyunda yoktum. Arkadaşlarım benim güzel oynadığımı görünce onlar beni aldılar takıma. İşte bu hafta yedekliyim. Haftaya oyuna gireceğim. Hayalimiz ligde 1'e yükselmek. Şu an 4. sıradayız. Bir sıkıntımız yok takımımızda. Teneffüslerde oynuyoruz. Beden eğitimi derslerinde, spor dersinde oynuyoruz. Elimizden geldiği kadar hiç ihmal etmeden çalışıyoruz. Evet gençler, ligin birincisi sadece bir mağlubiyetle Karabela. Biz genellikle zaten savunmayı birde yapmaya çalışıyoruz. Tehlikeli Madde 2. sırada. Hocam aşağı doğru bakıyoruz, yukarıdan atıyoruz. Sizin takım kimdi? Bilemiyoruz. Hocam illa yeneceğiz dedi hocam. Altılı Bela. Kim var? Evet, Berkay. Başka takımların oynayış şekillerine bakarak Analiz yapıyorsunuz. evet hocam. Ve yenilmezler. Yenilmezler. 7 kere yenilmişsiniz. Zaten bütün maçlarını kaybettiniz. Karabela'yı yeneceğiz mi? Hocam onu yenemeyeceğiz. Kurduğumuz lig sayesinde öncelikle devamsızlık problemimiz %100 azaldı. Bütün çocukların maçı izlemesiyle teneffüsteki yaşanabilecek diğer taşkınlıkların önüne geçmiş olduk. Beyzbol 5'teki amacımız aslında şu an kendini aştı diyebilirim. Avrupa'dan, dünyadan çok güzel yankı uyandırdı paylaşımlarımız. Aslında çocuklar burada sporla yapabilirimi görüyor. Evet ben yapabilirim, başarabilirim, kaybedebilirim, düşebilirim ama tekrardan ayağa kalkıp başarabilirimi biliyor. Ve benim en büyük hayalim yani dışarı ülkelere gitmek, Beyzbol 5 ile alakalı şeyler yapmak. Bizim gibi köy çocuklarına da destek olmayı çok istiyorum. Beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum. Milli beden eğitimi öğretmeni olamasam bile milli takıma sporcu olarak girmek istiyorum. İleride devam etmeyi gerçekten çok istiyorum. Lisede de Avrupa birinciliğini kazanmayı gerçekten çok istiyorum. Milli takımdan Amerika'ya ilk transfer olan Türk olmak istiyorum. Köy çocuklarının başarılı gençler olduğunu göstermek istiyorum. Öğrencilerimiz biz beyzbol, softbolda ilerlemeye karar vermeden önce ya fıstıkçı olacaklardı ya baklavacı olacaklardı. Ama artık hepsi, istisnasız hepsi bir milli takıma girmenin, Avrupa'da gitmenin, başka şehirler görmenin hayallerini kuruyorlar. Bu işi nasıl başardık dersek, kırık bir masa ayağından, yani şu an Türkiye derecesi elde etmeye, küçük bir hayale, öğrencilerdeki o hayali görmemize bağlı bunların hepsi. Artık Türkiye derecesi sahibi olan bir okul olarak daha büyük dereceler elde etmemiz için herkes bizim arkamızda duruyor. Bize yardımlarda bulunuyor. Bunları biz kendi ellerimizle kazıya kazıya aldık.